sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat remisi belajar ya. Udah follow kita dan juga iya, memang seperti itu, Mang. Jadi kita berikan dulu untuk para peserta memberikan pendapat dulu. Nanti udah semua berpendapat baru kita perdalam lagi. Tapi terima kasih untuk Amang HTM 16 ya. Oke, ada peserta kita satu lagi, Amang Hotua Sinaga. Kita dengarkan dulu pendapat dari beliau, baru nanti kita masuk kupas apa itu pasu-pasu raja dan pasu-pasu gereja. Silakan Amang Hotua. Oras ya kamata raja song inang di inata soripada. Jadi molosian judulon pemahamakku adong dua sesi. Dua sesi yang tidak bisa disamakan. Bahwa judul pasu-pasu raja on marubaton sian hasukuon, sementara pasu-pasu gereja membuat sian haporseaon tentang nama Tuhan. Jadi sudah naik orang ni akan mataraja nak kenang song-song ni nataraja satu lop dan memang imai pas mai. Cuma na perlu bolosongon pemahamakku di son sautik nae na marsuku-suku mo dia karaja nang di inata soripada pasu-pasu raja on nasongon dia do bolo pemahaman sian kekristenan sonari pasu-pasu raja dilakukan karena sudah melakukan langkah yang salah di awal sehingga terjadilah pasu-pasu raja. Itulah kalau zaman sekarang. Jadi na perlu si sukunoku manang si bahasa manang di mupakat pengertian na pasu-pasu raja na tersondir sebenarnya. Apakah karena terlanjur langka atau memang kalau secara habatakoni sebenarnya tidak ada terlanjur langka kan? Itu aja dulu bos. Terima kasih. Oke, terima kasih Amang Hotua. Jadi di sini host membuat pasu-pasu raja dan pasu-pasu gereja. Jadi ada dua pertanyaan, apa itu pasu-pasu raja dan apa itu pasu-pasu gereja. Nah, sebelum kita bahas tuntas, hostnya akan bacakan nih, pasu-pasu raja itu adalah pemberkatan atau pengesahan pernikahan secara adat Batak yang dilakukan di hadapan raja adat, tokoh adat dan keluarga besar kedua belah pihak. Jadi pada zaman dulu sebelum agama Kristen masuk ke tanah Batak, pernikahan dianggap sah apabila telah mendapat pengakuan dari adat melalui para raja dan ketua adat. Kemudian yang kedua yaitu adalah pasu-pasu di gereja. Pasu-pasu gereja adalah pemberkatan nikah yang dilakukan oleh pendeta di gereja sesuai aturan Kristen. Dalam gereja pernikahan dipandang sebagai perjanjian kudus antara seorang pria dan seorang wanita di hadapan Tuhan. Nah, berikutnya di sini kita akan bahas yaitu tujuannya, kemudian ciri-cirinya. Ya. Di sini kita juga mau luruskan Amang bahwasanya tidak semua bahwa pasu-pasu raja itu dilakukan atau dilangsungkan karenanya sudah terjadi salah langkah terhadap remaja sekarang ya. Jadi enggak semua pengertiannya seperti itu. Tergantung dari mana kita menilai. Jadi penilaiannya ada dua. Dari positif dan ada negatifnya. Tergantung kita mau nilai dari mana Mang Inang. Nah, oke, kalau begitu kita serahkan waktu kepada Opung Jaden untuk menanggapi kembali. Silahkan Inang. Mau diate diaka. Sette video inang. Alana UBG soti pembacaan isi ini pasu-pasu raja ni itu koson. Herana hurak tikos dokulala. Alana rong nakin ingi baca honi itu di si. Oh, harus didampingi orang tua kedua belah pihak. Bolo dah Ima asa tapatik kos asa hupat orang.
bolo pengatusiakku, bolo keluarga ni perburu datu ngadong ikut beserta di dalam hal pasu-pasu reja. Mau lihat. Sepat orang pe. Oke. Jadi mau lihat mak. Dia mangsi mora nakipe di awal nungahu para hubai di nakipa tujulu ni hata mengenai pasu-pasu raja dan menurut biasanya yang kuhadapi pribadi tidak dihadapi orang tua kedua belah pihak, itu selalu hanya di pihak para anak. Ya, karena tidak adalah kecocokan di antara kedua belah pihak maka terjadi pasu-pasu raja. Itulah dulu ke situ. Jadi arong nak kita pingat dito rumah dokon molo pasu-pasu raja boy do mangulahon boy do melakukan sulang-sulang pahoppu inna boy ditikina boy molo dung di pasu-pasu raja boy do petu gereja inna boy adong dotong persyaratan molo di HKBP manopoti mayatong muse manopoti mai ditikina marminggu maju di bana di ulah maju doho denggan dung di bereng huriai manang akka perhalado sumaddo pangalahona di jalo do atong musei gabe manopoti magwarna sah mai mana ruas ni huria idotong. Jadi molo tarengok tu pasu-pasu raja naktingan molo sian najolo di masa ni oputta si jolo-jolo tubuh pada masa idang adong do perupani huria manang agama memang terjadi dosi songoni. Terjadi dosi songoni hola di pasu-pasu raja akabius do akaliat na lolo. Jadi di jama sonari kita nunga Kristen, nga adong huria, nga adong agama, nga adong gereja. Molo terjadi do pe pasu-pasu raja di masa sonari Daw adong maaka kesalahan na terjadi di mempelai. Molo alani administrasi do noaing na bertentangan do huria sangat jarang terjadi. Selalu doi diusahakan seperti apa. Molo songon hami HKBP halakala HKBP doi ba molo terjadi sesuatu hal yang kurang pas di antara kedua mempelai dan tercium oleh pihak gereja, tentu itu tidak diterima. Lau mana sida tu huria na asing na olo majalo pa masu-masuon. Di huria karismatik pedang pa masu-masuon di baik warni. Alai peneguhan. Jadi na jolo nang so di pasu-pasu huria pe boy do parjolo adong keluar surat ahado guarda bolosian dukcapil ya. Perkawinan sipil. Ada perkawinan sipil. Alai di Jawa Sonari selalu do surat pemberkatan dari huria yang menjadi pendukung untuk bisa pernikahan biar keluar surat dari dukcapil pernikahan secara sipil atau pemerintahan untuk digunakan untuk hal-hal yang sangat diperlukan. Jadi molo na pasu-pasu rajaon na biasa huikuti pribadiku selalu do na ado tong kesalahan na selalu do alai dang hiai diadopi pihak perbodi hola do paranak natape ujung na hadua dung di lau niari dung denggan hubungan lau ma pihak paranak tujabuni parboru di bae ma akan na hobar tu si mardenggam mana sida makatai akan nariko tu si marsia tu saja marsi jalwam mana sida boy do dilangsung mana sida boy do nagok boy do dilangsungkan ada nagok manang dung adong ya nak konna di guari mai sulang-sulang kahopku atar songoni mahurasa na boy pastu pasu-pasu raja. Jadi molo di pasu-pasu gereja ijama sonari selalu nama halak molo naing marumah tangga selalu diarahkan ke gereja. Ala ipe molo terjadi sesuatu hal yang kurang pas di antara kedua mempelai tercium ke gereja itu kadang-kadang bisa ditolak oleh gereja.
Ale ngajarang be sonari songoni dan ngajarang be di zaman sonarion adong pasu-pasu raja. Selalu nama disembunyikan itu walaupun seperti apa disembunyikan. Kalau memang tidak bisa disembunyikan beralihlah dia ke aliran lain yang bisa menerima mereka bukan di pasu-pasu tapi peneguhan. Keluar dari sertifikat peneguhan. Dalam doi pakion namuse mengurus surat keduk capil asa boy digunakan tu akan narikot atar songoni do hurasa jala adong do pasu-pasu huria pe molo semendukung misalnya maju dan setuju kedua belah pihak kalau di pasu-pasu mak songoni dan merdala bedisi ada nagok kan alai olo do rupani lau pihak paranak mabuan akka pagori ni si panganon madapoton hula-hulana imasi matua ni pangoli manang songo dia pe kapakateo ni halaki disi bahalaki mak jada nama pasu raja petong do songo ni dung sah di pasu raja lao dotong tu si pihak paranak mabuan pagori ni si panganon lao patol hason bahwa naung di sah di pasu raja boruna terserah per boru menerima atau tidak alaisian per anak adong do etika la patol hason itu per boru tersongoni matong. Jadi ima pendalaman nak. Jadi mula pasu raja sah-sah saja. Sah secara adat batak pe bodo gabi sahi. Alana iko merdala do sugun adat nago tu si molodung merdame nasida. Molodung merdame nasida separana perboru. Jalanung nga adong ropa hoppu merdala ma adat nago di si marsugun ibae magwarni sulang-sulang pahoppu. Alai untuk menuju ke sananya adong do peyatong rupani siula hononna atarlau jo songon namar laning rupani tu jabuni panganak mademang songo dia bononda masih panganon hata hononna ma akan narikot na hobar tulawoni molo martomu pakadeo ni halaki terjadilah kelangsungan pada daton nagok atar songoni ma suang songoni do nang di pasu-pasu raja di pasu-pasu raja bolo dang merdalan ulaon terjadi ketidakpersetujuan antara kedua orang tua daripada dan jadi ngaholong rohana bahwa di pasu-pasu pejadi mainna tong dosahi arane di pasu-pasu dan pola rupani ikon molo naso maradati dan sah secara ada ina sah doi ujung ni sogo tu si do laona dan mungkin dang dia adati bola adong bedo akasi umisina atar songoni matong di pasu-pasu gereja pe adong do naso padalan adat hobartu na so tu si umisina manang na adong pertikaian manang ketidakpersetujuan antara kedua orang tua molo dinggan do tong tutur pak setuju nasida kedua orang tua merdalam maula doho dinggan adat nagok atas songo di mah rasa ndak bui penyampaian asai teh banyak kadongan mau lihat ya. Oke, terima kasih untuk pendalaman dari Inang Opung Jaden. Kita serahkan berikutnya kepada Bapak Blue Hairs Manalo. Oke, mau lihatin apa saya mesti pas ajo mungkin nong agak liling saut apa orang ada mungkin sekalian nong sayau iji turun majo ada nakorura adong udah nong di ada sebelum turun pinajo pada kok saut satik kosan kong napi orang ni bereni ba opu jaiden mengakhir pas cuman molo akan nama teping gitoru uberen gabi adong gabi salah pemahaman menurut tahu dia katipingan non ay hami di son na patorak ko kemudian na hupahami hami dang siswe dang gabi selera dang songon selera munai gabi alana molo gabi tertarik do songon do kumuna kongani ay molo honan di pas-pasu gereja dang sah ina memang dang sah dopi secara adat kan itu dang sah dopi secara adat Batak berbeda dengan pas-pasu gereja itu bukan na biasa macam na umum terjadi pernikahan kan dong tuh gereja ada doh negara alam negara doh kita adong mana kongani tata sipili adong do nete ikuti adat adong imana kong tentang kepercayaan ni manang kurie berarti nak tulu nete ikuti iya tulu ma proses ati pe di zaman sonari gabe cenderung sama tabereng habis pas gereja lah merdanan ada nagu di bahan langsung tuh gini sebenarnya kan nong dua dia lain prosesi nang pedisa satu hari imana melakukan nih habis pas gereja langsung
contoh nama nang natua lama PI gawe langsung mardalan ada nah kan dua sekaligus dijalankan sah dua sah ada berbeda dengan proses ini aku ini ayo aku bareng tepingan jadi mulai di bas gereja nang sah ini memang nang sah secara ada apa tak kali cah secara agama manang perkulioteng sah songoni dotong nak kongani na di pasu rajai mulai pasu rajai sah di menurut sudut pandang pesan agama daung alanya berbeda konteksnya tabuani ibarat nak kongani apalagi amang istilah nak kong nama taping netori amang tabunan artinya hamidang na mangadu justru molo taberang amang tabunar di son nama tapingon nang dicoba do gak bisa sudut pandang keyakinan tu adat justru do na tapilah sonari sebenarnya proses adat sama dia dong orang amang boruk desa adat nak kindo amang harto sebenarnya molo pasu rajai sama dia do prosesnya unang gabi ala hatanau dua iso sama pasu raja do pasu gereja molo gabi san pasu raja tawa menilai di gereja yang nggak berbeda pasu raja on sian habata kota do pasu gereja on sian keyakinan temanang na agama tadui jadi kan molo gabi tawa menilai na isan itu turang dapot di mana molo songon jadi aku sangat setuju na kong tepingan memang tabunan na ditoro naman dokon unang dia na memang utang na mengadu habis justru menjelaskan na sabu tapi lah do na dia do sa sitong na proses pasu gereja na dia pasu raja ale mo larang pemandok dang sah pasu raja sesuduk dia di mana memandang dang sah na tentukan na sa gereja di mana dang sah ya dang sah matong mo sa gereja taban menilai alai mo lo sian hawa takot tay sah do sah jauh sebelum masuk keyakinan na yakini sanari nung ngarong pasu raja nak ngepat orang amang borokku tiki sari hari nomor daerah pasu raja on biasa na adik penaking di son adong amang morang do nakong naman dokon iki dua belah pihak pengertian na sono datong amang molo adong pe nei bacari na boron literasi na magkaini ketika pasu raja pi amang dang na pihak perburu alai hita ala konsep merparibat do tulang tata juru di pasu raja tulang ni panguli tak do anong gay perburu di ada na taulah apa masih ada nago tu selanjutnya tong do gabi masih pasir para buru do tong yamang dang na gabi si matuata masa unang gabi salah mengerti ko namang ay molo pas raja pe na binoto ijuro tulang ni panguli iya tulang ni panguli dadang si matuan iya jadi boy di gabi dianggap pihak perburu boy iban ero na borona ko kedua belah pihak ay do perburu ala konsepta merparibet do ay mardale pe ada tu berlanjut tong do gabi i saya dari nasi dia ini, iban na dok titi marakupi, artinya kita sepahami jat kami si, soalnya rokon ni bere opujai non nakong memang tahu, mau larang nakong marteping itu oru, mau kalau pas raja jarang boy, gabi mengurus akte, catat sipil ini apa asarang boy, boy, sudah adong do proses main namu ma natu tuan iya, adong do jalur ni ini lah mau buat tu sih, jadi artinya hamin naison naiki jangon dang nagabe baroniku molo ta pahami na kongonisan agama dang nagabe ning mangeru hami asa sonare dang masak bebang to sonare dang adong beta bereng aja arang berik ko maso mungkin adong sere-sere do pe kapiga na mamereng pas raja ala nunga be marhuria kita sudi ati pe beda sekte nunga be pas di gereja nama na teulah sonare molo perang mandok nakong ala ketepatan ni HKBP dang boy na jadi HKBP di jadi sekte lain di jalur na songoni jadi kan artinya molo songna mandok sah doi justru dia HKBP do nang gurang uberek pas raja iya justru imat tong ale molo tabereng amang morang molo pe kan gurang gosonari tolma gabelau tu sekte lain asaboy di paso ala ni aturan na dong sudi sekte na ikuti manang na huria na ikuti kan arong do aturan masing-masing. Ale garis besar na hita di si tapi lah jotong na tudu dia na kong negara dia adat dia agama na ikuti on manang hapor seon na buano kan tapi lah juna tulun memang kuterele do tulusong kuterele ni secara adat secara agama do negara intina na irok muna Iya, pas di nina amang matu naman iping pas do tong na yara halai siap itu dia laki Amerika iya jadi aku kan bubatang tangan nak nangsan akad damang na digijang amang kok dua
amang morang. Sebenarnya saya paham do kita asa unang digebuk pemahaman ni jol masonari ketika rido pasu-pasu raja na itu gabe itu negatif do. Negatif berarti nggak salah lah kan. Karena gabe ido jala ikut tahapor saya di songoni nama nungaingon iya alang amaragama be hita sudi hita sendiri be mulut te bigirong pasu-pasu raja sana pasti pikirata oh berarti ngadong na terlanjur di son iban naga be di pasu-pasu iya alanya ala nunga be marhuria hita sudi naga bisa nido sudut pandang nataban alai sebelum roh huriat tai sah do pasu-pasu raja di halak batak sah ido anggo intina jadi molo ha midang na menggabuk ko kam dang na mengad justru memilah do di natulok kita dia do na ay terpisah do adik P2 di benang boron ay terpisah do on pasu-pasu gereja do pasu-pasu adat beda do na mengulah honon terpisah do mana proses ni ada do proses ni huria iya tersongoni macam na poru da sekalian maju au minta izin tu akada mangala ketepatan aku pat orang nak tuna poru ala dong tonggor aja jamonom jeneng beres-beres maju horas ma mau lihat merita salu na bukti mate mau tungarong kana orang lubi kosro mesti jual duit dari sini horas ma ate nganak kok mesti amang sinaga nih horas ma di salu siap melihat tema di Bapak Niba Bapak Blue Hearts Manalu di Partikia di Pangatusna. Berikutnya sebelum kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang, kita dengarkan dulu bagaimana tanggapan dari Amang Royal Sinaga. Waktu dan tempat kita persilakan Amang. Halo, Amang Royal Sinaga. Tidak mungkin ng host niya. Oke lah, mungkin Amang Royal Sinaga belum ada di layar ya. Kita serahkan waktu ya kepada Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang. Oras ngatutu ni tangion nak kaninga kapada po ni dongan dia maula ni ngate alaya dong nak kaning namat jok wala tu kirate dang disi hula alai auksada di dok na tu daong na soida bulu aria dang no sei pio bolo borong ininna ya do huide nang jale gua dopi ro hula-hulai di pasu-pasu raja. Alai merpangiduan na sidai kebainok dibeke. Manahuri di son. Sah secara adat dak sah tope. Ala nada sah di ata adat. Na isido suhinya pang naupati. Artinya nahudok nakaning biasa terjadi ala ni holonga tuboruna base ko ni pasu-pasu raja dak palahu orang inang di rumah alai rodo ala ni si hole rohane ko berengok kudu boruki di pasu-pasu raja rodo nesida dalam pertangiduan mau tu bosa diri ko bainok kudo dekkenin jadi denang dang na soi piu bulu borong dang na soi da bulu arian kurang nama sanuai alai sah de secara adat secara perumah tangga usah itu tungai pasu-pasu raja alai di adat daksah dopenang mulu sumardalan suinya pang nopat jadi nama ngihuk manak kaningani nani ulahun apalah tetangga pusat diri mah di pasu-pasu raja ausad diri do duduk capil mengurus mulai kakana hupar julu hubuat baru waktu lahir artinya do narikot dua jiwa kami sadar rekomendasi tiap desa doh senda tua berlaku mungkin di daerah nami alai pos maruhata dang nama dokok membenarkan alai dia mau na pasu-pasu raja nak kaningan dengan sudi beab
adar di nak tua nak kaning saluhuna di pasu-pasu raza doh di pasu-pasu huria ayang gonak kaningan ini masalah sah dia do kita sah dia ada do kau gonak kaning rupat orang di Parzului di pasu-pasu gereja alidang mardala suinya pangno jadi sah dia secara huria alidak sah secara adat jadi asa tabidahon dia mana ulaning nanang gabi bui gabi pasu-pasu raja pasu-pasu gereja di pernikahan Batak jadi sah doi mulut. Hai teman-teman relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.